Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah semuanya. Hari ini saya akan bercerita sedikit. Saya mempunyai sebuah cerita tentang 4 batang lilin. Ada 4 batang lilin. Satu batang lilin itu namanya kasih sayang. Lilin yang kedua namanya cinta. Lilin yang ketiga namanya bahagia. Lilin yang keempat namanya harapan. Pada suatu hari, keempat-empat lilin ini dinyalakan oleh tuannya. Tetapi oleh kerana tuannya itu, hidup keluarganya itu tidak aman, tidak bahagia, ada saja masalah yang sering mendatang, lilin yang bernama kasih sayang itu terpadam. Hari-hari esoknya, keluarga ini semakin lama semakin berantakan, semakin susah, semakin sulit. Keluarga ini susah untuk mendapat persefahaman. Cinta kasih sayang itu telah terpadam. Lilin kedua itu juga telah terpadam. Lilin ketiga yang bernama bahagia itu juga telah terpadam. Kemudian tuannya ini melihat kepada keempat-empat batang lilin. Wah, ada apa ini? Cinta, kasih sayang, kebahagiaan, semuanya telah terpadam. Tetapi hanya ada satu saja lilin yang masih bernyala. Lilin itu bernama harapan. Lantas tuannya itu berfikir, mengapa harapan ini tidak pernah padam? Diambilnya lilin ini, dibakar kepada lilin-lilin yang lain. Lilin bahagia, lilin cinta, lilin kasih sayang. Dan dengan adanya sebatang lilin yang bernama harapan, dia mampu menyalakan lilin-lilin yang lainnya. Nah, apakah hikmah yang kita dapat daripada cerita ini, tuan-tuan dan puan-puan? Sesungguhnya dalam hidup ini, yang tidak akan pernah terpadam adalah sebuah harapan. Walau sebesar apa masalah dan sesulit mana kehidupan kita, jangan pernah putus daripada apa yang kita nama sebuah harapan. Cinta, kasih sayang, kebahagiaan boleh saja hilang, diberi oleh Allah dan ditarik balik oleh Allah. Tetapi kita sebagai manusia, sebagai ikhtiar, kalau lilin yang bernama harapan itu juga terpadam, maka tidak ada apa-apa yang tinggal. Justru apa yang perlu ada pada kita, jangan pernah hilang mengharap dan jangan pernah menghilangkan sebuah lilin yang bernama harapan. Harapan akan memberi sebuah makna yang sangat besar dan akan mampu menyalakan sebuah kehidupan cinta, kasih sayang dan kebahagiaan. Justru jadikanlah diri kita ini sebagai lilin yang bernama harapan. Tidak pernah putus berharap, malah memberi harapan kepada sebuah kebahagiaan, sebuah cinta, sebuah kasih sayang. Apakah yang berlaku di dalam kehidupan keluarga kita, wahai tuan-tuan dan puan-puan? Kita melihat kadang-kadang baru saja kita bernikah, tetapi kita sudah melihat kepada sebuah perbezaan. Keluarga yang baru saja mahu tumbuh matang, tiba-tiba dilanda ribut taufan dan tidak ada orang yang bersedia untuk berhadapan dengan suasana hiruk pikuk, kesusahan, kekecewaan seperti itu. Nah, apakah yang berlaku? Dari pengalaman yang kami kutip sepanjang kehidupan ini, tuan-tuan dan puan-puan, di dalam diri manusia ini ada suatu perasaan. Dan perasaan ini harus dikawal. Perasaan ini adalah suatu perasaan yang sudah merasakan sebuah kelelahan dalam menjalani hidup. Bayangkan kalau seorang isteri hari ini sudah berkata, wahai abangku yang aku sayang, hari ini aku telah lelah, aku bosan, aku penat, aku kecewa, aku tak mampu nak mengharungi kehidupan itu. Apakah yang akan berlaku? Begitu juga kalau seorang suami hari ini mengatakan kepada anda, isteri yang kusayangi, hari ini abang dah lelah, abang penat, abang bosan, abang kecewa, abang tak mampu lagi menjadi ketua keluarga. Abang tak mampu lagi memandu keluarga ini kepada suatu arah. Apakah yang akan terjadi, wahai tuan-tuan dan puan-puan? Apabila kedua belah pihak ini sudah lelah, sudah bosan, yang terjadi adalah sebuah kehancuran. Yang terjadi adalah sebuah perpisahan. Yang terjadi adalah sebuah tragedi untuk anak-anak yang kita tinggalkan.
sesungguhnya berdoalah kepada Allah supaya di dalam hati ini tidak pernah lagi akan wujud sebuah perasaan lelah. Dan lelah ini mampu kita atasi dengan kasih sayang, dengan bahagia, dengan sebuah kebahagiaan, malah dapat kita atasi dengan sebuah harapan yang kita berikan kepada semua orang. Justru tuan-tuan dan puan-puan, atasi perasaan kelelahan yang ada dalam diri. Bagi kita orang-orang Islam, kita mampu mengatasi kelelahan ini dengan suatu package yang kita panggil Alpha Family. Keluarga Alpha. Package apa tuan-tuan dan puan-puan? Pastikan seboleh mungkin bila kita pulang kerja, pertama bila kita solat maghrib, pastikan semua ahli keluarga kita solat maghrib berjemaah. Package yang kedua yang kita harus lakukan ialah pastikan semua orang dapat makan malam bersama-sama. Pastikan semua ahli dalam keluarga kita boleh sembahyang isyak berjemaah bersama-sama. Seterusnya, package yang seterusnya, kita berdoa bersama-sama kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang suami haruslah mampu berdoa, memimpin keluarganya berdoa bersama untuk memohon suatu kebahagiaan, suatu hajat yang sangat besar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara penting ialah sentiasa introspeksi diri, sentiasa memuhasabah diri, sentiasa mengevaluasi diri kita sendiri. Apakah yang kita lakukan ini benar? Apakah yang kita lakukan ini mampu membawa kita balik ke jalan Allah? Apakah yang kita lakukan, yang kita harapkan sekarang ini mampu menjadikan insan yang lebih dekat, lebih bertakwa kepada Allah? Kalau hal-hal yang kita lakukan hari ini menjauhkan kita daripada Allah, ketepikan. Kalau hal-hal ini tidak mampu menjadikan kita orang yang bertakwa, orang yang beriman, ketepikan. Apapun tuan-tuan dan puan-puan, jalani hidup ini dengan suatu kompas kehidupan. What we call the life compass. The life compass ini adalah jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada jalan ini, jalan itu tidak benar. Selain daripada jalan ini, jalan itu penuh dengan kebohongan dan kepalsuan. Satu sahaja jalan yang benar, yang betul, ialah jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila jalan itu sudah jelas di hadapan kita, walaupun kita merasa lelah, walaupun kita merasa penat, letih mengharungi hidup ini, tetapi kita pasti tahu bahawa di sebalik itu ada sebuah kebahagiaan yang Allah janjikan, yang Allah tidak akan pernah keliru dan Allah tidak akan pernah menzalimi hamba-Nya. Allah akan sentiasa membalas sesuai dengan apa yang hamba-Nya lakukan. Tuan-tuan dan puan-puan, jadikan diri kita ini hebat. Jangan lagi pernah lelah untuk melalui segala masalah yang Allah bagikan. Jadikanlah diri ini, kita ini sebagai sebuah lilin kehidupan yang mampu memberi harapan, memberi kebahagiaan kepada orang lain. Akhir kata, kalau hati kita ini tidak bahagia tuan-tuan dan puan-puan, lakukanlah sesuatu yang boleh membahagiakan hati orang lain. Dan lihatlah apa yang terjadi. Saya ulang sekali lagi. Kalau hati tidak bahagia, lakukanlah sesuatu yang boleh membahagiakan hati orang lain. Dan lihatlah apa yang terjadi. Sesungguhnya, menjadi sebuah lilin harapan bukan saja mampu memberi diri kita ini sebuah pencerahan, tetapi kita mampu memberi harapan kepada orang lain. Harapan akan terus kekal hidup, terus subur di dalam diri manusia. Mereka yang telah hilang sebuah lilin yang dinamakan harapan, mereka ini pasti akan menemui jalan buntu, pasti akan menemui sebuah jalan kegagalan. Dan bagaimana mungkin orang-orang gagal akan bahagia dalam hidupnya? Terus menjadi sebuah lilin yang bernama sebuah harapan, dan teruskan berusaha supaya diri ini tidak lelah, dan terus berusaha untuk mencipta sebuah kebahagiaan. Mudah-mudahan kita tidak akan hilang daripada terus mengharap kepada kasihan belas daripada Allah. Mudah-mudahan kita akan menjadi seorang pemimpin, seorang ketua keluarga yang hebat, seorang Sri Kandi, seorang ibu yang hebat, yang cemerlang dalam mendidik, membesarkan anak-anaknya. Dan mudah-mudahan kita akan menjadi hebat dan kita akan balik kepada Allah dengan penuh keikhlasan, dengan penuh amalan, dengan penuh ingatan, mengingati Allah yang tidak putus-putus zikrullah kepada Allah.
Tuan-tuan dan puan-puan, sekian saja untuk episod kali ini. Kita berjumpa di episod akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.